Mulweni bethuna, hey siyabulisa kwindawo ngendawo enihlala nisibukele kuzo ke. Elami igama nguNoksi Spearman, andihambi ndedwa ke, ndihamba kunye naye utata obekekileyo namhlanje, ingathi ibirthday yakhe. Nizambona indlela sikime ngayo, akamhlanje yalalaza saningathi uzalwa ngokutsha. Molo tatam. Sisinoksi, mandibulise kuwe, ndibulise nomphulaphuli nombukeli phaa ekhaya. Yes tata. Uqhela uzichaza kanjani ba ndingubani kabani mna? Sisinoksi, injongo sisoloko sisitsho uba abantu besikhathaza ngekubeni bafuna ukuva loo nto uba singobani, and ke namhlanje mhlawumbi kukubaxelela kuba nyani abantu baye babone into abayibonayo. Yes, kanti yonke into umuntu ayiyo nabayibonayo abantu ayingomntu lowo. Umntu uyinto engaziwayo ngabanye abantu. Amanye amaxesha kube nzima nakuye ukuzichaza. Hayi yima tata, yima. Senimva ke babukeli, senitsho senimva. Indlela la athetha ngayo iyazixela yona uba ungubani na. Umfundisi ke uMzukisi Faleni esikunye naye, simmamela oko sakhula, sikhula simmamela, sikhula simva. Abanye benu bade bamlinganise, kodwa namhlanje njengebesitsho, umuntu awumazi ungekamazi, naye ade akwazise yena uba ungubani na. Balekile ke ngalo mzuzu, ke sithathe umzuzu. Silapha eKapa, sithi ugqiba i-30 years engumfundisi. Ke 30 years ke ngoku sithi hayi man, makhe sithathe ithuba ke sifune lo mntu kuthiwa ugqiba i-30 years ba ngubani yena. Utheni sesifika kule 30 years? Siyeva abantu mfundisi bayakulinganisa, hayi nje kancinci. Sisinokusibalinganisa into abayibonayo nabayivayo, kodwa into eyiyo yile sifuna ukuthi kubo. Mna ndizalwa phaya eHange Sisinoksi. Ewe tata. Umama wam nguMamXane. Ewe tata. Ndiye ndithi ke ndingumkwaye, ndike ndithi ke ukuba isiduko umuntu ebezikhethela. Kuba inkcubeko ithi umuntu uthatha isiduko sikatatakhe. Yes. Kodwa uba ibingekho loo nto Sisinoksi, isiduko sam sokwenyani bekufanele okokuba ndingumXane. Ngoba oyena mntu owandenza ndaba ndingumntu nguMamXane ongumama wam. So ndizalelwe phaya eHange ke Sisinoksi. Lo mama ke endibambe ngamazinyo. Ewe tata. Ndiyafuna ukuthi ndiyayibona intsokolo yabantu abakhulayo, kodwa usokole mama wam. Abantwana wam xa ndibabonisa uba wayethengisa itolofiya ecamkwendlela ngesenti, ndithi umama wayesima kule ndawo ethengisa itolofiya ukuze siphile. So kodwa enokholo olude Sisinoksi. Yewe tata. Le nto endingayaziyo because mama wam wayengafundanga, kodwa ukholo lwakhe lokuba izinto zawuze zilunge lulo olenze nyani kwazalisekisa kwanje. Umuntu Sisinoksi akaphili ngeyakhe imithandazo, kodwa imithandazo yabo babesithi Thixo abantwana bam. Siphila ngalo mithandazo namhlanje. So umama wam ke Sisinoksi ndinguye. Yes, ndingumama wam. Umama wam wandenza ndaba yile nto ndiyo. Ndinento ezimbini endizibulelayo kuye. Ezizifundo ezingunaphakade. Indlela wayesokola ngayo Sisinoksi wayefanele okokuba undigcinisile ebantwini. Because babekhona abantu ababenokunondigcina ababengcono kunaye ngemali, ngendlela ophila. Kodwa umama wam wasokola kunye nam. Ndiyacinga okokuba uba wayendigcinise ebantwini kwakufanele uba namhlanje ndibe ndiyababhatala abo bantu unaphakade. Just to give you one incident or event Sisinoksi, ukulungiselela uba nombukeli azi basithetha ntoni na.
ndithi Sisinoksi, andikawuboni umgidi and I don't think uyazi uphinda ube khona umgidi ofana nomgidi wam. Umgidi wam ubuye esuthwini tata. yes Sisinoksi. Umgidi wam uyabonisa uba ndifuna ukuthi emntwini umama wam wayesokola athi ayinjalo loo nto. Mandikunika umgidi wam uzawuyazi uba umama wam wayeyintoni. Ewe tata. Umgidi wam Sisinoksi waqala ngo-12:30. Emini. Ngomgqibelo 12:30. Tata. Nge-1:55 waphela. 1:55 waphela umgidi wam. Hayi tata ndihleki. 1:55 waphela. Tata ngumgidi. Umgidi lowo. Akushiyeke utata oyi-1. Phofu otata abadala yayingulona wayelikhankatha lam nalo wayendithambisa owayeshiyeke kuba naye ndandimfundela iBhayibhile ecaweni. So wayetsalwa yiloo nto because Sisinoksi kwakukho ibhekile yomqombothi, igogoko lomqombothi elingazelanga. Umama phaya kuthi ke kucholwa itapile. Kukho ezo tapile ezixube nerice. Waphiwa i-chicken pieces ezaziyi-5 ngomnye umama owayezalana nayo. Yayingumgidi wam lowo. Kwaba kuphelile. Abantu ke Sisinoksi sasinda kuba abantu kwakho imigidi ebhetere elokishini. So bakhawuleza baya kuyo. Ukuze ubone laa nto kuthiwa kukho ibhotile yoyala neza bhotile zotshisa amabhoma zange zibekho. Ya. Abantu babecebisa umama besithi kuye ikhona laa nto kuthiwa umkhwetha makavaswe ngoba umgidi uyabuphinda ube khona. Esithi umama noba ngumgidi lo. Noba ndithe mawungabikho awuzubakho nangoko because kuphelele apha. Wenziwa ke Sisinoksi ingxaki yaba impahla yonxiba. Njengoba kunxitywa ngecawa nje ndanxiba ngolosithathu because umama kwakufanele okokuba afumane imali owayeyiboleke kumalume. Umalume weza nayo ngolosithathu lo mali. Yayokhululwa impahla ekhostini. Ihempe eyi-1, ijezi not ibhatyi. Ihempe eyi-1, ijezi nebhrukhwe nesihlangu not ibhatyi. No vest, no ntoni. Nothing. Lo hempe. Isihlangu tata. Zazikhona izihlangu. Ngekho zikawusi. Iskipa kuba kwakusithiwa nawe inxiba into yobukhwenkwe. Iskipa endandisinxibe phantsi kwehembe yayisiskipa sikamamam. Sinxibe phantsi kwehembe. Impahla lena ihembe sinembola mos. Ekhawuleza ibe nembola. Ndiyihlambe, ndiyikhame ngekawusi, ndiyilinde ukuze yome, ndiyiayine ukuze yome. Ngumama wam ke lowo. So unoyazi ke kwaba uphelile ke lo mgidi ngolo hlobo. So ndizama ukuthi ke Sisinoksi ezo zinto zazibonakalisa. Uyazi sometimes you invest emntaneni. Nabanye abantu will invest emntaneni ba hey lo mntana siyazi uzaba yintoni na. Nobody invested kum Sisinoksi because kwakubonakala uba andizoba yinto tata. And wonke umuntu onokuinvesta kum andibhatalela imali esikolo nemali yantoni waye waste because kwakungabonakali into endinokuba yiyo phambili. But the only person owayenethemba nalo ndingalazi balela ntoni lalikamamam ndadaya esikolweni ngolo hlobo. So yiloo nto ke ndisithi Sisinoksi isiduko sam ukuba bekungekho iculture. Yabona ukuba umuntu isiduko sakhe senziwa yimvelaphi yokukhuliswa isiduko sam ingaba ndingumXane ngenxa yokokuba umama wam nowandenza ndaba yilento ukukholelwa kwinto engekhoyo. Phaya ekhaya Sisinoksi
uthutha ikriva utywala uthuthela abantu abanemali uphuma kwakho apho pheke emasimini that's it so ikamva lam lalibonwa likuloo ndawo yeah so akho mntu wayenobhatala imali kum athi mandiye esikolweni okanye ndithini because kwakubonakala uba andizoba yinto. There was no sign yokokuba ndingaze ndibe yinto mna ebomini and andibagxeki abantu sisinox abangazange ba-investe kum because kwakufanele kube njalo. Akukho mntu ayino-investa kwinto ayibonayo uba yi-waste le nto izawuphelela ethaveni nasetywaleni le nto so kodwa umamam wandigcina ngokholo ngolo hlobo. So ke wakusesikolweni tata sisinox ukuze ndiqonde uba umamam ikhona into uyazi kwakusaphuma imatric tata ibhalwe ephepheni ndavuka ngo-4 sisinox ndisiya kule venkile kufakwa kuyo amaphepha then ivenkile izavulwa ngo-8 uzawuthenga iphepha ke ngoku ndizalithenga ngantoni sisinox tata ndizalithenga ngantoni iphepha and andiyazi uba noba ndipasile noba ndipasanga ndifuna lathi fika la venkile aba bantu bephepha badrop iphepha phaya aba bevenkile bazalithatha phaa ngo-8 yeah xa belidropha sisinox ndachwechwa ndaya phaa wabaqhokrhela phaa yeah ndaya phaa ndavula laa nto ndakhangela koo-F ndafika likhona igama lam ndavalela phepha ndashiya phaa ndahamba because injongo yayingekho kuba iphepha ndafumana nje igama lam likhona ndahamba ndifike endlini umama ehlamba iwashini ngaphandle phaa ngo-7 ndithi kuye ndifeyilishile sisinox waphakama ibhadi lilapha phezu kwakhe laphantsi kuwa ndathi kuye hayi ndiyadlala ndipasile kodwa iinyembezi zazisele zisiwa kodwa ndingayazi uba ucinga upasa kwam kuzawuba yintoni because akho nto ndizawuyenza ngaloo matric ndiyipasileyo khona ndipasile ndizawuba yintoni yeah because naloo matric yeah andiyazi into ayikhalelayo ngoba i-matric means nothing ndizawubheka emasimini ngayo kodwa sisinox yonke loo nto nezo njongo uThixo zangavume. Wena ke ngoku tata ungumntana esikolo osokola ngokokuva kwam intsokolo omnye umntana ebengenawuba nayo esikolweni wathubeleza njani tata ngapha kwale ntsokolo yakho ke ngoku esikolweni kuyagezwa tata sisinox kukho omnye untombazana oyi-manager kwibhenki ebhanki ndikhumbula eyothatha incwadi kaSomgxada phaya ekhaya ufika le ncwadi ndimnikeke umama upheke umfino lo wasehlathini le nto kuthiwa ngotyuthu irhawu imbikicane uyenze loo nto wayigalela nemini rice now ndithi kuye ke ufikile ke ndimnike ke le nto athi kum angayityi ke ahambe esikolweni athi yho kulo mzuku esikutyiwe ikhula bayalamba bathatha ingca batya ikhula so ndandisaziwa esikolweni ngoba ekhaya kuyalanjwa uyazi abantwana sisinox abafihla into bakugezela ngento enjalo uyabona so lolo hlobo ndandisaziwa ke uba ekhaya sitya ukhula kodwa ke sisinox inceba kaThixo yabona inceba kaThixo ukuba ndasuka apho upasa kwam imatric umfundisi wam because ndandizazi uba mna ndisafunda ustandard 7 uba ndifuna uba ngumfundisi uyithathaphi loo nto ke ngoku wena tata uhamba icawa uhamba iSunday school ndandithanda ibhola sisinox icawa ndandingayithandi okay but ndandithanda omnye utata lo ndithi
kwashiyeka yena emgidini wam. Ewe tata. Ngutata omdala wakwaLutshete, wayezalwe ngo-1918 ey'ntanga kaMandela. Ndandimthanda naye ke esithi mandiyobetha intsimbi ecaweni, ndiyobetha intsimbi ecaweni. Xa ndingayanga ndiye ebholeni ndibane naye athi cawa khange ingene because khange ubetha intsimbi. Hey tata. Thixo inoba uthi asingenanga namhlanje. So ndaguquka kuloo tata. Ndimfundela iBhayibhile, ndifundise eSunday school, ndim omfundelayo iBhayibhile. Umfundela iBhayibhile uba yena ashumayele ke. Abe sendifundisa ngeSunday school, akakwazi ufunda yena, uyabona? Kodwa sisinokusi umfundisi wam ndabona yena owayendilisekile engumntu, you know, wandi-influencer, wayiphuhlisa into endandingayazi uba yintoni le ikum entliziyweni. Ewe tata. Ndayazi ukuba nantsi le nto ngokuyibona kuye uba nantsi le nto ndiyifunayo, nantsi le nto. Ndahamba ke ndabheka ekholejini sisinokusi ngeenceba zakhe. Hey tata. Wandisekholejini. Ndithe xa ndipasa ekholejini ndigradyuweyitha, wonke umntu ngoku wathi theni ngathi masiyinotise le Ilanga liyaphuma, ingathi likhona ilanga. ngathi le nto masiyinotise le. Icawa yandithumela eKapa. Tata. Yayi-1995, ndazoqala ngo-1996. Usuka kwam apho ke sisinokusi ndandinomfundisi endandinaye engqondweni yam. Ewe tata. Ndingafuni ukuba ordinary. Yeah. I wanted to be an extraordinary mfundisi. So yonke le nto ndiyiyo namhlanje sisinokusi ndandinayo. There's no surprises. Okay. Into yeyongezelekileyo kwinto ekhoyo, kodwa ibikhona le nto. uThixo wazalisekisa into endandifuna ukuba yiyo. Ndaya sisinokusi ndithunyelwe eKapa, uqhawula ibali ndaye ufunda e-UWC. Ndafunda e-UWC ndenze honors, ndafunda e-UWC ndenze masters kwa-theology. Ndafumana ithamsanqa. Ndahamba sisinokusi ndawutsho eSweden. Ewe tata. Emva kuba ndanditshatile nge-2 kaMarch 1996. Kodwa ubomi sisinokusi bunzima. Hawu tata. Ndatshata nonkosikazi, yasithatha 17 years uba sibe nabantwana. Wow. Aba bantu Nitheni nanilele tata ningabenzi? sisinokusi Wakulala tata. sasixelelwa yonke into emasiyenze. Ewe tata. Yabona apha eCape Town sisinokusi ayikho ugqirha, igayini ugqirha apha eKapa engamazi mna. Hey tata. Bazibonke nokuxelela. Ndiyakuxelela ubani nobani, ndibazi bonke. Ndibazi ngemali eyashiyeka kubo. Dololo umntana kakho. Abaveli abantwana for 17 years. Yo. Sesibancamile abantwana. Tshisa tata. Bavela abantwana. Aba babini bakhoyo obenathi noye. So emva koko ke ndafumana ithamsanqa sisinokusi ndawutsho eSweden. Yes. Ndafunda khona. Nam ndaqaphela uba kutheni ngathi uThixo undikhupha kwindawo endivela kuyo. Nkosi yami. Ndaba ke ngoku ndine-qualifications ezintathu. Idiploma leya, i-honors eziya, ne-masters e-UWC. Zeziphi ezamasters wazileqa ngonyaka oyi-1? Ndabuya ka indlala naleyo. Because ndaphiwa imali eAmerica. Ndaphiwa 100,000 eAmerica. Abayiphamna bayifaka euniversity. Yes tata. Bathi bufunda pha. Lo 100,000 yayiza kwanela incwadi sisinokusi ibe seyisanela ukufunda kwam nayo yonke into. Kuyo kwakuzawushiyeka engathi kwakuzawushiyeka imali engange-20,000. Ndabuza kubo uba ndiyigqibele degree, it's a 4-year degree. Uba ndiyigqibe before time kuzawuthwani. Kwathiwa hayi ungazayithatha imali. Hey. Sisinokusi ndayeka yonke into. Ndaqala eStellenbosch, second master's degree. Ndaqala eStellenbosch ndenza ezo masters.
ndaqala ngoJanuwari ka-2009 Sisinox ndathatha 11 months i-4-year degree ndayigqiba ndiphushwa yilaa mali Imali tata. abelungu bathatha only 11,000 pha kula 100,000 ndafumana 89,000 ndandiqala uba ne-89,000 Ibhanka yakho inoba yothuka. eyo Sisinox ndandiqala uba ne-89,000 sayidla nalamfazi sithenga imoto Nkosi yam, sathi qala tata. uba naloo mali ndagraduate ndafumana idigri yam yayiba idigri yam yesine leyo ndabuyela e-UWC Tata. yabona uba ndandise-Stellenbosch University ndabuyela e-UWC ndenza i-PhD Tata. 3 and a half ndayifumana Sisinox yaba idigri yam yesihlanu leyo Wangudoctor ke. ndaba ngumntu okuthiwa ndingudoctor ndasuka ndaye eFort Hare Tata. because ndandisoloko ndinomdla ndiyithanda iFort Hare University of our ancestors. It's good for you to have a degree yase-Fort Hare in the Eastern Cape. Yabona apho bekufunda oMugabe, you know abantu abakhulu. I went to Fort Hare ndayokwenza i-degree yam yesithandathu, i-philosophy, i-honors in philosophy. Ndagraduate ngo-23 years. So okwangoku ke ngoku ndabuyela e-UWC kwakhona. Yho tata. Ndise-UWC ngoku ndenza i-masters ze-philosophy. Yintoni lisemfundweni tata? Sisinox, imfundo Sisinox xa ikwenza wazi Yeah. ube uyazi uba ikuqhathile. Yeah. Ya imfundo funeke ikwenze wazi uba awazi. Yes. Ufuna ukwazi. Yes. Yes. And So the more ufunda, the more ubona uba akho nto ndiyazi. ewe. Now wazi ke ngokuba ukungazi ku-permanent. Sure tata. Ukungazi it's a permanent journey. Now uyakubhubha ungazi. So into endiyiyelayo esikolweni kukufundela ukwazi uba andazi. Indincedisile ke loo nto. So ngokwezi ke ndawe ndigqiba ke le qualification yam yesibhozo kodwa ndiyekile ngoku ndidiniwe ngoku. Ndidiniwe. Until uphinde uthathise. Ewe okwangoku ndidiniwe. Yes. Okwangoku. So that's a bubomana ke obo Sisinox. It's just ukushwankathela okokuba sivelaphi ukuzokufika ukusuka ngoko ka1995 ukuza ngoku Kule 30 years. kule 30 years niyi-celebrate apha namhlanje enyanga. Simvile umfundisi uBhacela eshumayela izolo ethethana ngeengonyama zendlela ye-30 years. Awubonakali ngothi ngumntu wena ubukhe waphumela kwezo ngonyama nje tata? Sisinox, Tata. ubufundisi wonke umfundisi ohambe indlela yobufundisi into yokuqala ayithethayo uthi andibafuni abantwana bam kule nto. Tata. Ndingomnye wabo bantu abathi andibafuni abantwana bam apha. Nomntu endizalana naye ndimthandayo othetha ngale nto into yami nokuthi kuye yeka le nto mani bokwenze enye into phinde ubuye xa umdala mhlawumbi kule nto because le nto Sisinox ayonto le ayonto le nto Uthini nangoku? le nto Sisinox ikwenzela intshaba le nto Tata. abantu bengakwazi Tata. akucaphukele umntu engakwazi. Tata. And le nto imbi kakhulu ijeni ehanjwe nguYesu kule nto Tata. yeGolgotha yokubethwa nokuphatheka kakubi ijeni ehanjwa ngumfundisi ngamnye and ayikho mnandi. Yeah. Ayikho mnandi le nto. Uyazi Sisinox buyaphawula kule minyaka abefundisi bayadivorsa abefundisi bayasela and when you don't know that, when you are not kwinto yabefundisi it's easy okokuba ubaphathe kakubi. Yeah. Sisinox akho mali apha. Tata. Akho mali yokondla usapho lwakho apha. Tata. Yabona akho mali yokusa abantwana kwizikole eziphucukileyo. Akho mali yaku-entertaina mfazi apha. Imali ekhoyo kule nto Sisinox imali yesonka neti qha. Hey Yabona? tata. So
lento lena awukwazi ukuba yindoda efana namanye amadoda ukulento. Hence sisinoksi uThixo wasinceda safunda. Yeah. Because umfundisi wami wayesithi sisinoksi imali ye-stipend, that is why kuthiwa imali ye-stipend. Yeah. Ayicazwa bayimalini kuthiwa ise-stipend. Awunawuya nase-labor law uyoyikhalazela because si-stipend. Ubungakanani bayo abukho, unikwa loo nto ikhoyo. Noba yi-R5 noba yintoni uyawuyamkela. Kodwa ukhumbule endlini awungumfundisi, ungutata nomyeni. Ewe kaloku Yabona tata. umfundisi wami wayesithi sisinoksi wayeyitishara esithi ndiyaphangela for umgqam nabantwana bam. Kodwa icawa le yona indinika istipend esingenakwanela for ukondla abantwana kwakutye nonkosikazi. So xa ungumfundisi uzizinto ezimbini. Phangela for ubudoda nobutata bakho. Uzawufumana istipend sobufundisi. And ukhumbule abantwana bakho ayingobefundisi. Yeah, tata. Ayingobefundisi. Nalo nkosikazi wakho ayingomfundisi. Lo nkosikazi ufuna izinto azibonayo ezintle kwamanye amakhosikazi. Nabantwana ngokunjalo bafuna ukudlala nokuya kwizikole eziphucukileyo njengabanye. Ayikho icawa enokumelana nokondla umfundisi nabantwana bakhe. Ayikho sisinoksi. Ayikho. So kube buhlungu ke sisinoksi. Ayikho indawo sisinoksi mfukazana phangele. Ayikho indawo sisinoksi ekumonelwana kuyo ukudlula icawa ngabefundisi. Ungaya nakweyiphini icawa sisinoksi uzawuphawula uba abefundisi basewisile ii-friends zabo ezininzi zise-church. Abefundisi baserhabe ii-friends zabo zisewisile. Abefundisi basedonki ii-friends zabo. Kukho loo nto because abefundisi bebodwa ngotsalelana phantsi. Ngakumbi xa kukho omnye ongathi unesibanana. So ezo zinto ke nam ndizifumene. You know, icaweni yethu ndizifumene ezo zinto. Ubona ba zizinto ezifunyanwa ke nangowe kuphuna umfundisi ube nomuntu olutshaba ongamazi ba ucinga uncame wawumenze ntoni. Uyabona? Kanti ngamanye amaxesha sisinoksi awudingi ukwenza nto ebantwini abanomona. Awudingi ukwenza nto. Kodwa ukuba uThixo ukusikelele loo nto isisizathu esaneleyo kubo sokokuba bakucekise. Yilanguage yasecaweni ke leyo. Language yasecaweni. Abefundisi abasikelelweyo nguThixo ngendlela abasikelele ngayo banentsaba ecaweni. Ayikho indawo. Uyabona icawa sesinoksi ndithi xa ndithethayo it's a community of sinners. You know, libandla laboni icawa. So you don't go ecaweni thinking that you'll be treated by people as a saint because nabo bazi saints. Forget about that. That's the community of sinners. Kodwa into ebenza babe ngumohluko it's because ngaboni abazaziyo. That's the only thing. Yes, ngaboni abazaziyo. So life yalapha enyanga kule 30 years. Ibubomi ubomi obubi. The only thing nje sisinoksi ndithi kobo bomi bubi balo 30 years I wish nje unkosikazi ngekhona. Just to witness this sisinoksi abekhona abone okokuba sihambe safikelela kule ndawo. Because ndandisazi sisinoksi uba ndiyafuna uba ngumfundisi kodwa engqondweni yam ndandinento ethi ixhomekeke ekubeni lo mfazi. Because umfundisi ngumfazi wakhe sisinoksi. Injalo. Umfundisi ngumfazi wakhe. Umfazi sisinoksi uthatha i2 days ukudestroya ubufundisi be20 years. Abuchithe phele vuthu sisinoksi. 2 days abuchithe phele tu. Kodwa xa uncoma impumelelo yomfundisi. Bambe lento ndithi umfundisi ngumfazi wakhe. Umfundisi ngumfazi wakhe. So babini abantu sisinoksi endingabakhankanya ebufundisini bam abe mnye ebuntwini bam. Njengoba senditshilo ebuntwini bam ndikhankanya uMamhlane. Ebufundisini bam ndikhankanya lamfazi nelibandla lasenyanga.
Tata. ngabantu abo abandenzileyo. Tata. Yonke elihlabathi lithi ufaleni Sowungumfundisi nakuthi njengoku. aliyazi sisinoksi lento yenziwa ngulamfazi nelibandla lasenyanga. Aba bantu bandenza uyazi sorry abantu sisinoksi bakuthande bakwenze de ungabi nantloni ukuthi aba bantu bandenzela izinto ukudlula abantu endizalwa kunye nabo. Tata. Uyazi sisinoksi Tata. aba bantu abasisinoksi Tata. abantu endizalwa kunye nabo andinaba comparison aba bantu aba xa kuthiwa ufaleni ngaba bantu basenyanga nalamfasi aba ubabona apha namhlanje behamba ngeentonga. Ndiyiva ithethwa into yoba umfazi uzale lomnye umfazi andiyazi loo nto ndayibona kwaba bantu. Uyazi sisinoksi ecaweni kuthiwa hayi umfundisi angatyi ngapha uzawudliswa kuthiwani na. Aba bantu sisinoksi bandithumela ukutya okuphekwe ezindlini zabo ngabantwana babo kuziswa isophoro apha ndinje ngabo. Ndifike apha sisinoksi ndinepere 1 yesihlangu nebhatyi nebhrukhwe. Impahla yam yonke yayikwinto yabona ezaa nto kuthiwa ngunomgcana ezabhekhi yayingazelanga nayo. Tata. Yawuthathwa ngomnye utata bekuthiwa nguMayongo ngetezi. Wayithatha loo mpahla yedwa wayifaka ebhutini wazondifaka apha kule meshini. Tata. Namhlanje ndiyile nto ndiyiyo andizazi zingaphi izihlangu andizazi izihlangu zingaphi ngaba bantu. Tata. You know? So uThixo sisinoksi bendenzela izinto abangazenzeli abantwana babo. You know, abantwana babo apha bakwi-competition enzima kubazali babo ngam. Bade bathi uba kukho into ene-conflict ethile bafowune mfundisi umama uthi ngicela uba uthethe naye kaloku uva wena. Funa ndifowune mna kutheni kwathini hayi ke kulungile mfundisi izakwenzeka loo nto. So ngabantu ke sisinoksi aba namhlanje endithi kubo ndiyabulela. Tata. Ndiyabulela. Xa siyivala tata kule ndlela yakho yokuhamba kwakho ekuhlanganeni kwam nawe nomem ndafumana apha incasa yento kokubana I think namhlanje yacaca loo ncasa uba isuka phi. Incasa tata yokuba nendawo ethambileyo kakhulu apha ngaphakathi kuwo. Abantu babona umfundisi uFaleni nje oshumayelayo, umfundisi ongumfundisi ongathi womelele. Ngaphakathi uthambe kakhulu tata ngakumbi kwabantu abangamanina. Kwaye ngaphakathi kuwe umntu olinina umthatha esitratweni etshayela noba uyintoni na etshayela istrato umthathe umbeke kwindawo ephezulu ebomini bakhe ngamazwi akho, ngendlela omphatha ngayo, ngendlela othetha ngayo kunye naye, azive lo mntu uba hayi man ndingumntu noko, umntu obhinqileyo. Awuyenzanga ngoku ke loo nto tata emva kwedemokhrasi, yinto ubuyenza even before idemokhrasi yaseMzantsi Afrika ethi makukhululwe amanina. I think namhlanje incasa yayo ndiyayibona kuba ekucaciseni kwakho uba ungubani na, ngumntu ongumama okokoko ebomini bakho, okwenzileyo, oqonda into okokubana wena noba consciously uyayazi loo nto, kodwa awumyekeli umntu obhinqileyo naphi na nanini na tata. Sikhona thina namhlanje singooNoksi Spearman abaziwayo, mna ndingomnye wabantu abanombulelo kakhulu ebomini bam ngawe nomem. Ngendingenguye lo Noksi namhlanje ndinguye, abandisolo ndisitsho mna kaloku ndiyageza mos mna xa ndithetha ndithi noba ndithetha isigezo ndiyi-product yakho umna tata, ndenziwe nguwe manyani. I remember the first episode yam nawe KwaZwelidala tata, sisenza intlalo yosapho,
siqhube xa ndigqiba ndithi mna hayi mfundisi yho bayancoma abaphulaphuli wathi wena kum xa bengancomiyo uzawuthini uzawuthini ke ngoku xa bengancomiyo ngomso and jonga sisi ungaphindi uzapho ungaprepheranga you prepare xa usize ereyidweni apha uthetha nabantu abaziyo sudelela abaphulaphuli uze ingathi unolwazi ndaguquka ngalaa mini tata ndayazi into yoba andenzeli kunconywa le nto ndenza the best endikwaziyo uyenza ayindimndedwa ke tata baninzi namhlanje mna ndingu-programs manager wesikhululo ngenxa yakho and wena xa umenzisa umntu into uyamphosa nje awumbheki nombheki ube umjonge ngekona phofu uba uyayenza na le nto ngale ndlela umane umntu ukuze angaweli emhlabeni orafu. Siyayibulela mani tata loo nto ndithethela onke amanina akwezi zandla zakho ayindimndedwa tata aye angabantu namhlanje undibalisela nangabanye abaye bafunda bazintoni nguwe tata influence yakho kuqala siyibone kumem sambona umem batyhini hayi wasithanda umem tata saphila phakathi kwenu singabantwana benu siyabulela mani tata namhlanje kaloku sisinoksi sasixabana naye esithi kum lo mntana bethetha apha izolo esithi wayefunda esithembele Matiso unkosikazi yes tata wayefunda u9 apha esithembele Matiso ustandard 9 umem eyinkosikazi yakho ndithi kuye mna ngoku sasidibane ngandandikubuzile uba unayo u10 wathi ewe ke ngoku uthe ngoku uyofunda u9 nje wathi ufuna umfazi kwaye ufuna u10 ndifuna zombini ekuthiwa mthatha umfazi ufuna ungena 10 andifunda zombini wahamba sisinoksi wayofunda apha and xa ifunda apha uyazi ke politics ecawa kaloku umfazi kamfundisi ufunda apha esithembele Matiso ehigh school night school apha uphuma emishini ayofunda pha kuthiwa ufunda u-A pha umfazi kamfundisi kodwa sisinoksi unkosikazi wami ubhubhe esenza i-masters zakwa-philosophy eStellenbosch ubhubhe esenza i-masters zakwa-philosophy zakwa-psychology i-masters zakwa-psychology eStellenbosch tata abantwana lo befunda i-biography zona checka i-thesis yakhe une-masters zakwa-geography tata ubhale phaa ezantsi uba umfundisi wathi the best husband onokuba nayo xa ulinina degree tata engasoze ik-abuse engasoze ik-divorce ukuba umama wam tata wayengakwazi ukufunda engakwazi ukubhala engakwazi nokusifowunela eKapa enefowuni engawaboni amanani wakwazi ukwenza akhuphe mna then ngubani ongenawuyenza loo nto uyabona kuba le nto yokuzidelela sisinoksi uyabona mna ndithi sisinoksi uyabona xa umhle ngolu hlobo ewe tata abukho permanent obubuhle so yinto esoloko ndiyithetha leyo uba heyi mahla makhosikazi kodwa iba nento eza kwenza bambalwa sisinoksi abafazi abakrelekrele nabafundileyo aba-abuzwayo ngamadoda bambalwa liberate yourself now your education is your liberation indoda ithetha ime xa isazi uba ungazimela kodwa xa iyazi uba uzawubheka akho ndawo uphelele apha no mabafunde abantwana sisinoksi nayo ke enye into endiyaziyo uThixo umama wandifundisa imfundo wabe sele ndifundisa noThixo yabona so abafazi mabaziliberate ngokwabo akukho ndoda ethembakeleyo eyawuzikhulula ubufazi we enjoy singamadoda into yokucinezela abafazi we will never liberate them they must liberate themselves yabona they must liberate themselves
Xa sivala tata uthini kumphulaphuli nombukeli othi ndiyabawela uba ngumfundisi uFaleni namhlanje? It's a package, Sis Knox. Hey It's a tata. package. We gave you the package. Yokokuba uFaleni ngubani. If you think you are strong enough, Yeah. yes, to walk the journey I walked, it's okay. But into omawuyazi intaka yakhanga uboya benye. Yeah. Ya kodwa ayixhithi kuyo bonke uboya. Thatha kule. Nama ndingoFaleni ngaphandle kwabanye abantu. I always say umfundisi uNxiwa is central kwinto ye-radio. Umfundisi uMakhalima, uZolani Makhalima ebufundisini, umfundisi uMhlonyane, umfundisi uKhumalo, so many people abenze okokuba ndaba yilento ndiyo. So umuntu makangayeki Sis Knox. Indawo uvela kuyo ayinanda kwenza nendawo oya kuyo. Yeke lento yokuthi ndivela. Awuyi apho uvela khona, uya phambili. Hayi, awuyi apho uvela khona uya phambili. Mbukeli kutsho umfundisi uDr Mzukisi Faleni ongumbhali wencwadi ophume izandla. Kwanga ibali lakhe linganento eliyenzayo empilweni yakho. Side sibonane kwixesha elizayo. Inkosi. Siyabulela.